zaub liaj, liaj. Lub no yog lub tsev ob hnub ib daws ua ntej lawv kaib li covid na, lub no na. Ntaub ntuag tas li lawm, xyoob qhuav tas na. Tuaj nyob deb tshaj plaws lub tsev no na. Cov tsev tom ntej lawv tu zov npua teb, npua teb da pa heev ntag. Yeej ntoo pub daiv na, ziag no na. Muaj tawv tiag. Liab mas, tus tshaib qhov muag tho tag. Sawv qhov me sawv cev caij nkoj mus ntes sawv na yog. Xub daiv nyiab xub daiv hnub as thiv tuaj vam dua no tiag, cov ua teb thiab ua teb los nrad los, puab no kag los. Muaj lub teeb li na na. Cuag ze qhov nas xwb yog koj. Taub twb tshwm nws koj. Pob zeb tshaj thiab sub yog. Ceg hauv ceg no na. Qhov no twb tawm ib ceg tuaj no. Daiv tau num ib qho ne. Nais khaws nim laug. Yog ntxim tau num, Tom koj kav. Ntxim zoo nkauj sub li. Nyob qhov av tsis zoo, muaj pob zeb dhau. Ciaj txog xyoo twg kam zoo li qub. Mas tias thiaj peb tuaj muab. Tau ib lwm tag mos. Tom koj tau khawb. Thaum peb tias yuav yawm tej yog lub tom koj hwb. Yawm tiag mas zoo nkauj zog. Mas zoo them yawm. Nyob ze ntiav tshau yom. Nyob ntiav teb mas yuav tawm tag lug tuaj na. Txhob tu no, qhov tseem dab tuag teb tsis pom qab ua kom zoo ne. Txhub daiv, tu taub yog. Tu taub. Cov pob zeb loj cuag ko nyob xyaw thiab. Saib tu taub tag saib tib muab cov nas thiaj sib caij sib nias tau lub. Yog txawv tu ko los mas tsis muaj txog cas no muaj cas no muaj khwb nkaus hauv yog. Rov qab khawb ua dua. Tu ob tom, ob tias cuag kooj ti no ua yog ua koj daiv toob tais daiv khawb hauv. Tias peb ces muab, peb tsis muab tias txog xyoo twg kaj zoo qub. Muab khwb. Qhov ko yog qhov loj. Tsis muaj me nyuam dab tsi li. Ua ci ci yog thiab yom. Mos mos tiag. Nyob hauv cov nruab nrab nas thiab. Tus ntxim yau na. Tus ob tuag na. Tus no yog tus thawj daim dub na. Daim liab hau na tus no na. Tus tsev fum hlo tus no ntag. Ntxim na.